ma arvan , mitte ainult minul , vaid ma arvan , meil kõigil on tunne nagu me ei oleks praegu , me oleks tavalisest elust välja astunud . Mingisse teise kohta , teise hetke , teise aega . kus aeg peatub . When I wake up, I begin my search for you. Though I found you years ago, when I wasn't searching high, nor was I searching low. Ja mul on lihtsalt nii hea meel olla siin teie kõrvas ja õnnistada seda liitu. Seda jumalikult orkestreeritud liitu, seda, kuidas te olete nii täpselt kuulanud seda sise häält. Nii palju armastan teid. Nii palju armastan teid ja teie pere. Do you wake up? Do you rise and wait for me? Is you that found me years ago with those golden eyes? How could I be so slow? Tõusku tee kohtama teid. Olgu tuul alati puhumas tagant. Paisku päike soojalt te näole. Langegu vihm pehmelt te põldudele. Ja kuni me kohtume taas, hoidku teid Jumal oma peopesa kumeruse sees. Kõik siin praegu kogeta, sest see ongi meie elu iga päev.